ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati ahli tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Sambungan malam nyang ka likot tentang masalah setelah geutanyoe tapeulikot dunia dan malam pertama geutanyoe berada di alam barzakh. Kejadian yang paling menakutkan bagi geutanyoe dua keue, teugohlom trok uroe kiamat. Nyan hana tatu'oh peugah dum na yo teuh. Yang pertama, setelah detik pertama lahé geutanyoe u dunia. Yang kedua, ketakutan yang melewati batas di luar akal jangkauan geutanyoe, na kheueh hari pertama ataupun minit pertama setelah geutanyoe tinggal sendiri, dari awal mula hingga selama-lamanya berada di alam barzakh. Antara dunia dan akhirat bak teungoh-teungoh na barzakh. Sebagaimana ata nyan ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran. Kadang peubuet. Peubuet bacut. Sampai story. Peubuet peubuet mau bacut, ya, apa? Kiban teuma geutanyoe óh watée ka na dalam alam nyan. Setelah geutanyoe tatinggalkan kehidupan nyang ka lheueh geutanyoe lewati dengan bermacam-macam persoalan, hai memang nyoe, uroe nyoe tapeugah susah that udeb dalam dunia nyoe, bermacam persoalan berhadapan dengan geutanyoe. Leubeh-leubeh keususahan nyang geutanyoe rasakan lawét-lawét nyoe, nyoe lewat batas. Ka di luwa batas keusabaran, Pak. Leubeh-leubeh ngon ipeuyö-peuyö lé keuadaan. Nyoe masalah nyoe gohlom seuleusai, ka meutamah ngon masalah laén, taneuk teumanyong hana soe jaweueb, tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe. Dan hana meusidroe pih ureuëng nyang mampu memberikan jawaban nyang jeuet keu teunang jiwa. Masalah nyoe gohlom seuleusoe, ka meutamah lom ngon masalah barô. Cuma lé geutanyoe bagi, ureuëng beriman tidak pernah lari daripada masalah. Tanyoe ureuëng beriman, Nyang beutôi ureuëng meuiman, ureuëng nyang han plueng bak masalah. Berarti meunyoe geutanyoe gundah dengan masalah, nyan iman geutanyoe mantong dalam masalah. Nyan mantong taiman. Nyang peureulée geutanyoe man, meunyoe geutanyoe han aman deungon putra nyang geubri lé Allah, susah geutanyoe beureulebihan, memang dunia nyoe susah. Karena ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya darul hazan." Dunia adalah tempat darul hazan. Kiban hi dunia? Takrif dunia ataupun definisi dunia, ad-dunya darul hazan. Dunia tempat penuh dengan kegundahan. Meunyoe geutanyoe tinggai lam donya han item gundah teuh, nyan geutanyoe berarti hana lam donya nyoe. Na ureuëng lam donya geupeugah gaya nyan, "Oh, aman udeb geuh, ikei hana kujak pike sapeue, lai lé. Oh, hana kujak peureumeun peue ipeugah-ipeugah aju, sidroe ku han kujak pike," gaya nyan. Meususah bukan. Hana lam pikeran gaya nyan donya nyoe, geupeugah nyang geumeuaku lé gaya nyan hana susah geumeulimong. Nyan kon ureuëng. Meunyoe ureuëng susah. Peue tapeugah ureuëng bu? Manok yö keu kleueng. Bék lé tapeugah tanyoe ureuëng, hana yö teuh keu nyoe keu jih. Artinya dunia nyoe memang tanyoe dalam kesusahan. Susah kenapa? Bukan susah karena dunianya, tapi susah setelah dunia. Nyan geukheun ureuëng meuiman. Masalah lam donya nyoe na susah, na meunoe, na meudeh, geutanyoe han ék tapasrah, nyan gangguan jih kon bak gob. Bak droe. Bak até geutanyoe nyoe nyang han item aman. Sehingga sabe-sabe tapeugah, karena inan punca masalah. Pakon geutanyoe gundah yang tidak pernah ada titik selesai? Jawaban jih peue sagai? Meunyoe tatanyong, kapan ini akan berakhir? Jawabannya, pasti ada akhir. Hana mungkin lagée nyoe sabe-sabe ureuëng jameun ka lheueh geupeugah, pat ujeuen nyang hana pirang, pat prang nyang hana reda. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng awai. Teuma ujeuen nyan pajan jipirang, prang nyan pajan jipiôh. Nyang keubeue buet peupeurangan nyang na bak geutanyoe kon tamuprang deungon dunia, kita sedang berperang dengan diri sendiri. Susah droe keudroe, teungoh tamuprang droe keudroe, ka hana talo-talo lom musoh. Seulama musoh gohlom talo, tanyoe sabe-sabe lam susah. Nafsu dengan syaitan belum bisa kita kalahkan. Kenapa? Karena kita masih bertujuan bahagia dalam dunia. Meunyoe tatanyong pajan seuleusoe, inoe seuleusoe. Meunyoe ata nyan tapeuseuleusoe, seuleusoe. Allah na meujanji, hana bri susah berlebihan, kecuali kita sudah sangat berani meninggalkan perintah Tuhan. Meunyoe tajeuet peulikot agama nyoe, Allah Taala geupeulikot geutanyoe deungon kasih sayang. Meunyoe tapeususah huköm Allah, tazalimi lé geutanyoe nyang neuarahkan lé Allah, Allah menjanjikan, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Aku cabut ketenangan daripada dirimu. Siapa yang lari daripada-Ku, Aku cabut ketenangan dalam hatimu. Meususah lé. Jadi, meusambông-sambông susah nyoe. Corona gohlom habéh, nyoe kamoe meutalak, kamoe daleh keu ubat, namanya dia berubat, tenang lucu. Nyoe kamoe susah nyoe. Corona gohlom gadôh, corona gohlom habéh, peunyakét corona gohlom gadôh. Ipeugah nyoe kana ubat. Geutanyoe teudeungoe ubat, meutamah susah. Nak meudeh teungoh deuk watée trok makanan kan beuseunang teuh. Nyoe meutamah susah. Man peuki, nyan meunyoe na tanyong bak lôn, lôn kon Menteri Kesehatan. Nyan tanyong bak lôn, tadong jaweueb meunyoe lôn Menteri Kesehatan. Nyang taneuk peugah, geutanyoe hana ubat susah, na ubat susah. Sakét pih hana teurimong lom. Nyang keubeue buet sakét geutanyoe, nyan keuh sakét susah. Tameudoa bak Allah Taala kiban cara beugeuseumiké siat lé ureuëng nyoe ramé-ramé nyang memang ék geupike, geubri ubat beugadôh susah siat. Bak soe tatelepon? Bak soe tatelepon tapeugah, "Pak, kon ubat corona kamoe peureulée, ubat susah teuh kamoe preh." Beugadôh susah. Dan kon ék noe mantong susah. Lheueh nyoe teungku leubeh susah. Kita sangat takut dengan masalah yang menimpa di dunia. Geutanyoe hana pernah merasa susah óh watée tabayang-bayang pakriban persoalan geutanyoe di alam barzakh. Padahai di sana lebih parah. Mungkin yang dipancu lé penyakit nyoe kehidupan. Penyakit, barangkapeue penyakit, dia menyerang kehidupan, organ yang diserang. Tapi na penyakit yang neuanggap penyakit lé Allah Taala, geutanyoe nyan teukira hana sakét. Penyakit yang geukira penyakit lé Allah kan organ yang diserang, bukan kehidupan. Dunia yang dihancurkan, tapi dia akan menghancurkan kehidupan dunia dan akhirat untuk selama-lamanya. Nyang keu penyakit dengki, penyakit iri, suudzon geutanyoe kepada ureuëng laén, berburuk sangka geutanyoe kepada umat Nabi Muhammad. Nyan teungku leubeh bahaya, leubeh parah. Sehingga geupeuingat geutanyoe, ata nyan mandum terjadi berfaedah untuk datangnya penyakit di saat geutanyoe bermain-main dengan yang geularang lé Allah. Putra-putra yang geularang lé Allah, ék bacut tanyoe ka tateu'oh. Ata nyan uroe nyoe, tameudoa bak Allah Taala, beu ék tapeugadôh, beu ék taböh nyang memang ata nyan geularang lé Allah. Sehingga geukheun bak geutanyoe keusambungan ata malam jih. Subhanahu wa ta'ala wa azza wa jalla jalaluhu, fahal tanfa'ul jana habaib. Maha suci Allah, nyoe geutanyoe ka trok dalam alam barzakh. Nyoe geuyue bayang-bayang geutanyoe ka maté keuneuk. Karena maté nyan biet-biet na, meuseu teukeudi ka maté nyan pakriban hi. Pertanyaan pertama yang geutanyong bak geutanyoe, fahal tanfa'ul habaib? Adakah bermanfaat cinta-cinta yang pernah engkau rasakan di dunia? Geutanyoe dalam dunia nyoe banyak cinta teuh, le gaséh sayang teuh. Ada orang yang saling mencintai dengan geutanyoe. Setelah geutanyoe sampai dalam alam barzakh, adakah cinta itu akan ikut ataupun hana? Soe po cinta nyang trok dalam kubu? Sedangkan meunyoe cinta tanyoe ka lheueh geujaweueb lé Nabi, cinta dalam dunia, "Ahbib ma ahbabtaka fa innaka mufariqun." Apapun yang engkau cintai hari ini, setelah datang kematian, maka kamu akan berpisah dengan semuanya. Apa yang bermanfaat daripada cinta tanyoe dalam dunia? Dan cinta teuh nyang peureulée tamita supaya ata nyan bertahan sampai geutanyoe maté. Cinta teuh teuma nyang trok lam maté, nyang trok lam kubu, cinta nyang pakriban adalah cinta nyang neugalak lé Allah. Cintailah Allah dan Rasul-Nya, insya Allah, Allah akan siap menemanimu kapan saja, bahkan hingga dengan selama-lamanya. Meunyoe kon cinta keu Allah, meunyoe kon cinta keu Rasulullah, nyoe bermasalah cinta nyang laén. Nyang na seulamat sampai trok ngon lam kubu, bahkan sampai uroe kiamat adalah cinta keu Allah. Kiban makna cinta Allah? Cintailah yang dicintai oleh Allah. Jadi beutôi di dunia, taci jak beuet, taci tanyong-tanyong bak ureueng. Meunyoe hana tateu'oh lom, teuh-teuh buet nyang geucinta lé Allah. Meunyoe geutanyoe tacinta Allah, peue nyang payah tapeubuet meunyoe geutanyoe cinta keu Allah? Nyan keuh nyan nyang bertahan hingga dengan alam barzakh. Tetapi seleubih daripada nyan, tidak ada manfaat apapun. Au yughni naih. Au yughni naiha wa nadaba. Ataupun, meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana seulamat cinta geutanyoe keupada Allah, maté geutanyoe abéh cinta, maka akan nyang terjadi bagi geutanyoe, yughna, engkau akan dipadai dengan kesusahan dan penyesalan selama-lamanya. Nyan lagée na lam Quran. Nyoe nyang geupeugah bak geutanyoe nyoe asoe Quran, man ka geuterjemah, geubi peumahaman. Peugah lé ureueng munafék watée ka maté dikheun. Nyang mulai meuninggai phon di dia watée peugah meunyoe ureueng munafék. Naudzubillah, bék roh tanyoe. Keu munafék nyan na baju-baju sapo. Tapi bék brat-brat that, meubacut meumasalah pulom brat. Peureté kaum munafék watée maté dikheun. Ya laitani qaddamtu li hayati. Alangkah sungguh celakanya daku, kenapa aku biarkan masaku di dunia, aku habiskan begitu saja tanpa beribadah kepada Allah. Na dalam ayat laén, peue geukheun lé ureuëng, faqalu fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Kenapa begitu cepat kematian itu terjadi? Kalau seandainya Engkau tempokan kematian itu padaku, ya Allah, maka aku akan bersedekah supaya aku tidak menjadi orang yang celaka. Ya laitani, lam Quran na padum-padum geukheun lé Allah. Na nyang geukheun lé ureuëng munafék, na nyang geukheun lé ureuëng kafé, na nyang geukheun lé ureuëng nyang han treb amalan. Gobnyan hana munafék, tapi amalan geudit. Ya laitana ata'na Allah wa rasulah. Ya laitani, moga-moga saja aku menjadi orang yang taat kepada Allah dan taat kepada Nabi. Peue makna ya laitani lé? Laita nyan cita-cita yang tidak pernah menjadi kenyataan. Meunyoe geutanyoe beureuji na pernah tajak u dayah, bak nok dalam kitab Awami, nok keudua. Inna, ka'anna, inna, anna, ka'anna, laita, la'alla. La'alla ngon laita nyan dua penyesalan yang tidak pernah menjadi kenyataan. Laita makna jih litamanni, selalu bercita-cita tapi tidak pernah ada masa pencapaian. Cita-cita na sabe tapi trok han. Meunyoe geuboh contoh lam kitab Awami, laita contoh jih, laita syababa ya'udu yauman. Nyan bak kitab aneuk miet glah thai nyoe dayah. Bak kitab aneuk miet glah thai dayah, nok keudua, contoh daripada laita, laita nyan adalah salah satu kalimat yang na dalam kosakata bahasa Arab. Meunyoe takheun deungon laita, nyan keujadian jih pakriban? Peue makna laita? Moga-moga. Arti laita, mudah-mudahan. Tapi mudah-mudahan nyan sampai ngon barangkajan hana mudah. Hana keusudahan. Laita syababa ya'udu yauman. Moga-moga masa mudaku akan kembali pada suatu ketika. Nah. Ureuëng ka putéh, oh, hawa geubri itam lom, kan? Nyoe tanyoe umu ka 50 sapoe, hawa teuh umu 25. Kiban cara taulah picok woe keudeh lah. Hana mungkin. Laita syababa ya'udu yauman. Tidak pernah akan terjadi orang yang bercita-cita setelah tua untuk muda kembali. Hana barang. Jadi lam Quran lagée nyan cit, ureuëng geukheun, "Ya laita, ya laitani, ya laitani." Alangkah aku sungguh bercita-cita. Artinya, meunyoe lam Quran geukheun laita, nyan celaka. "Ya laitani qaddamtu li hayati." Alangkah sungguh celakanya daku, kenapa aku hidup di dunia tidak pernah mempersiapkan amal kebajikan untuk berada di tempat ini. Dan tempat ini, nyan keuh alam barzakh. Nyan nyang na i dalam nyan naihah wan nadab. Geutanyoe terus menangis dan menangis, meusidroe ureuëng hana soe deungoe klik deh. Menyesal, sangat-sangat menyesal. Taduek lam kubu, tagusok-gusok ulée, tapi hana arti lé. Maka sigohlom teulat, mandum geutanyoe na keuseumpatan untuk bertaubat. Mau dan tidak, nyan terserah bagi geutanyoe. La, tidak akan terjadi. Hana payah tacita-cita lé geutanyoe, meunyoe memang hana seulamat di inoe lam dunia nyoe, hana seulamat daripada fitnah dunia, maka tidak perlu engkau bercita-cita untuk mudah di alam sana. La, tidak akan pernah. Wallah la yafidu, wa la yabidu, wa la ya'idu. Geupeuiwang han lé Allah. Meufaedah nyang talakée nyan pertolongan han geujok lé Allah. Wa la yabidu. Dan cita-cita kita untuk mendapatkan kemuliaan dalam alam barzakh itu cuma mimpi semata-mata. Hana treb teungku donya nyoe. Hana barangkaban di dalam donya nyoe kan putra nyang ka leubeh that. Hai ladôm ureuëng kan, umu 50 thon baru lheueh geupeugah rumoh, pajan geureumpok istirahat teungku lam rumoh nyan. Na meudeh teuka lheueh rumoh beutareumpok éh, nyoe kon. Ban lheueh rumoh kayée lakée utang. Ka leumoh hana até nyoe rumoh. Até peugah rumoh mutang péng, watée ka lheueh rumoh bayeue utang. Ka tan péng lé. Nyoe tapeugah nyoe keuneuk éh peupah, lheueh rumoh nyoe kuwoe rumoh barô keuneuk éh peupah. Uroe phon tawoe, trok udah. Ata lôn tunjuk. Keu lheueh buah nyang tapike kacau rumoh beukah. Sama dengan tanyoe kon cit, keu lheueh buet tinggai tanyoe dalam keususahan lom. Maka udeb dalam dunia nyoe, lé geutanyoe tapeuseulamat dunia nyoe jeuet, tapi peue na faedah keu akhirat. Hai lôn pribadi droe lôn meunoe ju, keu kana nyang lé ureueng droe. Ha, lagèe nyang kana nyoe. Hai ramé teuh ureueng teuh geujak-jak keunoe dayah. Ha, neupike that lé peue tapeugah, dumpeue ka beureh teuh. Jak ureueng keunoe jak jamé. Ha, pat rumoh droe na pian. Nyoe ju keunan droe. Blah nan. Pat, di lampôh jeurat nyan. Nyan nyang ka teuntèe rumoh tanyoe nyan kan? Laén ho deungon peuleumah. Oh, nyan brat that kan? Peuleumah jih. Pat rumoh dia? Nampak. Hai, mayang nyan. Taneuk peugah nyan pat hana geupeureuti. Man sampai pajan teuma meunan? Sampai pajan-pajan nyang geuteukeudi lé Allah Taala? Arti jih meunoe, tasesuaikan keubutuhan geutanyoe dalam dunia nyoe, fasilitas dalam dunia nyoe tasesuaikan dengan keubutuhan teuh. Allah Taala tidak melarang kita berlebihan dalam dunia, tetapi yang diarahkan, biasakan hidupmu sederhana. Biasa mantong. Rumoh rayeuk adakah terlarang? Han. Óh lheueh nyan lé geutanyoe moto teubeumeuhai, na geutham? Han. Tapi ureueng nyoe ka jeuet keu masalah. Abu-abu tanyoe geuék moto lagak-lagak, nyan na ureueng nyang ka keunong taeun nyang han puléh-puléh susah. Ih, ya abu-abu, bak geupeugah geutanyoe bèk meudonya. Eh, gobnyan Alphard geuék. 1,8 ju moto. Nyan jih lampôh-lampôh jeurat abu teupeugala han trép péng dum na. Beungèh. Adakah lé gurèe-gurèe geutanyoe nyan geuék moto lagak-lagak nyan untuk fasilitas keu gura-gura keudroe? Sabe bak tapeugah that-that. Reutah abu di kuta, uroe nyoe tateupeue lé geutanyoe jadwal abu padat bak geujak bi tarekat rata lungkiek keu ureueng ngat geuteu'oh ibadat. Dari Kuta Krueng geujak jok tarekat ho Langsa. Meuneuci bayang cara meutuah, geujak ngon moto Chevrolet peuet lampu poh padub trok. Dari Kuta Krueng, geuék moto Chevrolet thon 72. Thon moto Chevrolet 80, kana nyang peuet lampu jameun nyan. Lhèe goe tagah tiga peuti. Padum iphôn keu moto Chevrolet meutuah nyan. Tiga that geugah, teusot phan. Nyan kan teusot phan, 7 juta. Ka jeuet trok keudéh Langsa, asli geubi tarekat nyan duek tuha bu. Adalah trok keudéh pada malam sakét tak pernah. Tanyoe muda taék moto nyan dalam punyueng tasakét. Meunyoe ulôn tuha kan, tungkik-tungkik gitu biet. Tapi na ureueng peugah, abu kamoe donya. Boro jih, ureueng han geutém jak beuet. Gara-gara teungku geuék geutanyoe. Nyang beuet beuet ju. Ngaji di teungku nyan. Ya, ibu lah. Nyang teumanyak-manyak lom nyoe. Nyang ureueng jak beuet nyan hana meuyum, teumeulimong hana yum. Jak beuet ju. Mangat teudoh donya, eh? Ha, kadang si roh ureueng droe, roh ureueng droe, ureueng droe peulimong. Ha? Hai gampông ah, bèk roh. Jak beuet ju. Hak sama lagèe teungku nyan. Hak kawin wéh tangen tu lé ranti ka baik lilok. Nyan ban geupeuluah. Bubèk jak beuet. Nyoe uroe nyoe ka taék mantong. Eh, na beureh teungku. Keu geutanyoe jeuet tangen, ya, mantong. Meunyoe teukeudi hana taék moto, watèe nyan hina ureueng gara-gara ngon tangen. Gara-gara geujak ngon teupak. Uroe nyoe keubalek judul, nyang hawa droe keukiban geutanyong lé Allah. Boh ka, hamba lôn ka jak mita ileumèe lôn. Ngat trang agama lôn. Nyang hawa kah ngat bèk kapeugah haba beugi. Hai meunyoe teukeudi, jak beuet. Beuna moto-moto brok saboh. Até kana moto, kai peugah péng proposal. Kiban dilèe lam donya nyoe. Semuanya serba salah. Lé abu-abu geupeugöt rumoh. Ah, watèe trok jamé padum droe. Uroe raya trok jamé geujak duek-duek jamaah desya. Meunyoe teukeudi hana rumoh padum droe. Nyan hana tapeugah gob. Droe keudroe teuh inoe. Nyoe pih nyang na di balée nyoe. Watée ureuëng droe neujak uroe raya hana peutupat meuyue piôh pih. Taék keunoe balée jiôh ngon ié, taduek toe ngon ié ka hana pat tu. Nyang peue mak biya neupeugah-peugah nyan, neupeugah rumoh rencana. Pajan neupeugah até na péng. Ubena neupeugah meunyoe hana leubeh rayeuk bak seumeujid, hana kupeugah. Keunoe ngieng soe nyang teuprok-teuprok. Ai buka pike teuma. Ata droe keudroe. Tinggai lam donya nyoe, nyang bék geupeugah meunoe, tanyoe ngon donya nyoe cok jeuet nyang bék meuikat. Artinya bék rutan ka hana. Na cara? Geupeugah lé Allah Taala sigoe geutanyoe, geuyue cok donya nyoe bék sampai tuwoe keu akhirat. Meunyoe na donya tacok donya nyoe untuk tamé u akhirat, han seb malam, han seb uroe, geumita malam. Karena persiapkan amal kebajikanmu, ad-dunya mazra'atul akhirah. Iya. Emang cara dia berbeda. Untuk tamong dalam syurga nyan boleh dengan cara apa saja. I ureuëng kaya geutamong syurga ngon harta geuh. Lé ureuëng gasien geutamong syurga ngon saba geuh. Lé ureuëng bangai geutamong syurga ngon bék geulawan keuadaan. Itanyoe sapeue tan, ureuëng bangai tanyoe ureuëng jahé. Kiban makna bangai? Jahil dengan keadaan. Tajak beuet han item jeuet, tamita péng han item na. Itanyoe kiban cit lagée na droe laju. Tamong syurga, tamong. Dengan apa engkau masuk dalam syurga? Dengan keluguanmu pasti engkau masuk dalam syurga. Nabi ka lheueh geujaweueb keu awak Badui jameun. Kiban geukheun keu awak Badui, awak Badui nyan awak tinggai dalam pegunungan. Ureuëng nyan berpindah-pindah tempat. Meunyoe buleuen nyoe geuduek inoe, buleuen ukeue ka geuduek jiôh lom. Sabab ureuëng nyan ka mita pat-pat nyang na ié inan geuduek. Buet gobnyan hari-hari geupeulahra binatang. Sabab meunyoe hana ié nyan hana naleueng. Watée meurumpok deungon ureuëng nyan Rasulullah, geutanyong geulakée naseuhat bak Nabi, peue geujaweueb lé Nabi? "Wa'manu tsumastaqim." Meurumpok ngon awak Badui laén. Geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, pajan kiamat? Keupeue katanyong kiamat? Peue teuma nyang kana sidroe keu uroe kiamat?" "Aku tidak memiliki apapun, ya Rasulullah, kecuali hanya dua yang aku punya." "Apa itu?" "Cinta Allah dan cinta Nabi. Lôn cukup cinta keu Allah, lôn cukup cinta keu Nabi. Laén bak nyan sapeue lôn tan." Neupeugah lé Rasulullah, "Pertahankan cintamu, engkau akan berada dalam syurga." Kan singkat-singkat that geujaweueb lé Nabi. Artinya, bék meuilanya agama buet geutanyoe. Keu masalah meuilanya geutanyoe, cit lagée nyoe tinggai dalam dunia. Maka neupeugah, "La, wallah, demi Allah, tidak akan pernah orang yang mencari-cari masalah dengan Allah, ureuëng nyang cari-cari masalah dengan agama Allah, ureuëng nyang peugét-peugét masalah dengan hukum Allah, la, wallah, tidak, demi Allah. Engkau itu mendapatkan keampunan, jangankan setelah kematian, di dunia pun engkau tidak mendapatkan." Jadi, untuk lam dunia nyoe, tanyoe barang kapeue jeuet tacok, barang kaban jeuet. Kalau seandainya itu halal, hana masalah. Artinya meunoe, han geubi lé geutanyoe angkuh dengan dunia yang engkau dapat. Han tamong syurga ureuëng kaya karena takabur. Tapi meunyoe ureuëng kaya gobnyan sederhana udeb, ngon ureuëng gasien nyan lagée biasa, geumeuduek-duek gobnyan adak ngon ureuëng barangkasoe. Meurumpok ureuëng kaya, tapi-tapi kaya geuduek cit. Óh lheueh nyan trok jamé ureuëng gasien geuyue piôh cit. Geubeudôh ureuëng gasien keuneuk duek jiôh, geujak rhot inoe neuduek. Mé hana tem duek inoe keuneuk jak u rumoh lôn. Lagée nyan lah geupeumulia. Sabab lé ureuëng gasien watée geujak u rumoh ureuëng kaya, han geujok duek sikureueng teumpat. Iya keu kuto, bak teumé neuduek. Hai keunoe neuduek, bék mangat inoe. Hai teunyentong. Na ureuëng kaya geupeumeukleh teumpat duek. Meunyoe untuk sabe keudroe-droe, inoe duek. Meunyoe trok syedara nyang gasien-gasien, ya idéh duek. Peugah meunyoe beutôi tu nyang teuinang dua boh. Nyan pun tamong neuraka ureuëng kaya. Menghinakan fasilitas, menghinakan kemampuan, kelebihan nyang na bak ureuëng laén. Nyan jeuet na. Geuneuk bloe kursi gobnyan ratusan juta yue beumeuseuet. Puluhan juta yue meuseupha gobnyan. Nyan sofa nyang geupeutamong dalam rumoh. Beurangkasoe tamong lam rumoh lôn inoe duek. Nyan tamong syurga. Maka tidak membedakan pangkat dan martabat dalam dunia. Droe geuinan geuduek, soe nyang trok keunan, keunan duek. Sabe-sabe toke geuinan duek. Trok ureueng gasien hana meunek, hana meupat gampông, ureueng nyang mita seudeukah, geutamong dalam, inan teuk geupeuduek. Meunyoe lagèe nyan, insya Allah aman. Tapi keujadian nyang lagèe nyan, nyoe ka phet. Leubeh-leubeh lagèe donya lawét nyoe. Nyoe donya lawét nyoe jiôh that beda ka. Jadi, ata nyang na bak ureueng awai nyan saling berbagi kasih sayang, saling lé geutanyoe mendampingi kehidupan. Nyoe han tateuoh lé. Pakon? Geutanyoe ka ipeupake sabe keudroe-droe teuh. Soe tukang peupake? Iblih. Kon ureueng tu, Iblih. Pakon mantong pake ngon Iblih? Karena lé geutanyoe ka awai tameupake ngon Allah. Tateurimong saran Iblih, berarti geutanyoe han tatueng saran Allah. Bèk roh tanyoe lam kawan nyan. Ka. Óh lheueh nyan lom, wa husiba alal qalili wal katsir. Teungoh bak uroe kiamat, lé geutanyoe akan dihitungkan antara baik dan banyaknya yang telah engkau dapatkan. Pasti akan ada balasan nanti pada hari kiamat. Inna fi zalika la zikra liman yatazakkar, liman yatazakkaru, wa ibratan liman yatafakkaru. Sebenarnya, semua yang telah terjadi akan menjadi peringatan bagi orang-orang yang punya ingatan, wa ibratan, dan akan menjadi pelajaran bagi orang-orang yang selalu berpikir. Fatahaba ya akhi, maka siap sedia lé gata, wahai saudaraku, kata gurèe geutanyoe meunoe geupeugah. Maka siap sedia lé gata, wahai saudara lôn, lima anta mulaqihi. Persiapkan apa yang mesti engkau persiapkan. Persiapan apa? Limulaqihi, bagi pertemuanmu setelah kejadian dunia ini. Nyoe nyang geuyue bak geutanyoe. Fatahab, maka kita periksa, taci periksa, taci sediakan lé geutanyoe, peue ka teusediakan, lima anta mulaqihi. Setelah hari ini, apa yang terjadi padamu? Semoga kalian paham. Mandum teuh, ilôn beumuphom, droen muphom. Siap sedia lé gata, artinya tapeuna lé gata uroe dan malam, peue nyang payah tapeuna? Lima anta mulaqihi. Setelah ini, kamu akan bagaimana? Untuk ke depan itulah, maka persiapkan. Kasiap sedia. Ikeue geutanyoe peue? Nyang na maté, peusiap keu maté ku. Bèk peusiap keu udép. Nyoe salah peugah persiapan. Nyang na ikeue geutanyoe alam barzakh. Bèk lé teuh peupah sipré inoe lam donya. Inoe lam donya geutanyoe kana sipré, inoe lam donya geutanyoe kana AC. Trok lam kubu peue nyang kana. Na pernah tatanyong? Taéh lam donya paleng trép 60 thôn, taéh lam kubu meureutôh thôn. Dum na lagak rumoh lam kuburan. Dum na persiapan geutanyoe nyang na dalam dunia. Adakah persiapan geutanyoe paling tidak menyamai dengan setelah hari ini? Meunyoe gohlom sép syedara meutuwah, peuet ilée keu donya siat. Takeubah ilée donya nyoe siat. Jadi teumiki keu uroe maté teuh bacut. Fatahabu ya akhi, hai syedara lôn geupeugah. Wahai saudaraku, geukheun saudara nyang beutôi-beutôi saudara, kon cara pura-pura lôn. Artinya, wahai saudara lôn nyang seiman seislam, lôn bi naseuhat nyoe keu droeneuh kareuna lôn sayang. Geukheun lé teungku. Geupeugah lé peungarang kitab nyoe, lôn bi naseuhat nyoe kareuna lôn sayang lôn keu droeneuh. Sabab meunyoe hana lôn sayang keu droeneuh, lôn juga hana sayang keu droe lôn. Na neuteupeue lôn peugah bak droeneuh, nyoe ka meurumpok lôn ngon droeneuh. Meunyoe tanyoe beureuji, meunyoe tanyoe uroe nyoe meurumpok deungon teungku nyang karang kitab nyoe, tajak bak gobnyan, talakée naseuhat bak jih, bak teuneuk woe keunoe jinie, meuteue. Aléh pih nyoe ka wafeuet geuh. Gurée meutuwah, neubri naseuhat keu lôn bacut. Nyang jeuet lôn peubuet ngat seulamat dalam dunia. Geujaweueb, "Fatahab, wahai akhi. Kalau kamu pulang ke kampung halamanmu, aku wasiatkan kepadamu." Peue nyang jeuet neubri naseuhat keu lôn? "Fatahab ya akhi, lima anta mulaqih." Setelah kamu berangkat dari sini, engkau akan pulang ke kampung halamanmu. Aku wasiatkan kepadamu, persiapkan untuk perjumpaanmu setelah hari ini. Nyoe ka sering meurumpok sabe keudroe-droe teuh. Untuk malam, poh 4 malam, nyoe ngon soe tameurumpok. Meunyoe ngon ureueng, bah teupeh singoh beungoh. Ngon ureueng di rumoh, kadang watée meurumpok tanyoe ka teungeut. Nyang meurumpok lam teungeut geutanyoe tho. Adakah boleh Malik Maut meurumpok ngon geutanyoe untuk malam poh 4 malam? Boleh. Apa yang telah ada persiapan di saat bertemu dengan sang pencabut nyawa? Nyoe nyang geutanyoe. Nyan putra raja ulôn. Nyoe malam nyoe teubalée nyoe taduek singoh beungoh, imeusumi, imeulatha. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah sidroe syedara tanyoe ka geuwoe bak Allah. Bunoe jeuem poh 4 malam. Padahai malam nyoe beuklam ban lé taduek ngon gobnyan, taék beuet sapat. Naseuhat keu geutanyoe malam nyoe, meunyoe keujadian lagée nyoe, apa persiapanmu untuk berada di alam sana? Dan siapa orang yang telah engkau simpankan dalam dunia untuk melanjutkan programmu untuk berada di alam sana? Rumoh keu aneuk ka lheueh tapeuleueh lé geutanyoe. Rumoh geutanyoe lam kubu, item peuleueh lé aneuk. Nyoe beuna peurtanyaan. Dan soe nyang ék jaweueb ata nyan? Droe. Laén hana soe jaweueb. Jadi, sidroe-droe syedara tanyoe woe bak Allah. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Geutanyoe akan tawoe. Maka persiapkan untuk hari pertemuanmu. Pertemuan geutanyoe ikeue nyoe ngon soe? Ngon Malik Maut. Ikeue nyoe ngon soe lom tameurumpok? Nak meu'en Malik Maut mantong ka jeuet. Na lom nunggu. Ngon soe? Trok keudeh geutanyoe akan meurumpok ngon Mungkar Nangkir. Apa persiapanmu setelah sampai ke sana? Jawaban apakah yang akan engkau jawab di saat Mungkar Nangkir memberi pertanyaan, "Ma rabbuka? Ma dinuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma kiblatuka? Wa man ikhwanuka?" Nyoe pertanyaan nyoe. "Ma kitabuka?" Nyoe pertanyaan lagée-lagée nyoe, nyoe kiban tajaweueb untuk keudeh. Pasti geutanyoe akan meurumpok ngon Mungkar Nangkir nyan. Karena Mungkar Nangkir itamong dalam iman, salah satu bahagian iman, yaitu percaya kepada malaikat. Nyang wajib tanyoe turi 10 droe, di antara 10 droe adalah Mungkar dan Nangkir. Setelah bertemu dengan Mungkar Nangkir, kita akan bertemu selanjutnya, mulaqihi. Kamu akan bertemu dengan mahsyarnya Allah. Blang Padang Mahsyar, bertemu dengan mizan, bertemu dengan hisab, bertemu dengan titian Siratal Mustaqim, dan akhirnya kamu akan bertemu dengan dua tempat. Kalau tidak syurga, sudah pasti neraka. Karena tidak ada tempat ketiga daripada keduanya. Nyan nyang penting keunoe, dosa keu le. Dum modern. Tiep uroe geutanyoe na dosa, bahkan raya-raya dosa. Dosa-dosa peue nyang raya, hana tacuat gob na taubat gob. Hana tapoh gob na takhianat gob deungon peurasaan, na dengki até tanyoe keu ureuëng laén. Nyan leubeh rayeuk dosa kadang-kadang deungon dosa seucara lahiriah. Maka teruslah bertobat. Insya Allah, meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, pasti akan geubri keumudahan untuk geutanyoe bertobat. Tanda ureuëng nyang geusayang lé Allah, lheueh geupeubuet salah, geubri keuseumpatan lé Allah untuk meutuah bak uroe-uroe seulanjutnya. Kiban cara? Dengan cara membenarkan sisi nilai kehidupan dari setelah kesalahan akan terarah dalam berkebaikan. Nyoe teuka tabeuet lagée nyoe kan, mandum meubeuban. Idroen beuban, ilôn beuban cit. Karena mandum manusia na salah. Mandum manusia na dosa. Mandum geutanyoe punya kesalahan nyang tanyoe lakukan inoe dalam dunia nyoe. Adakah di saat geutanyoe tawoe bak Allah? Adakah di saat geutanyoe meurumpok dengan Allah? Adakah di saat geutanyoe meurumpok dengan para utusan Allah? Kita dalam keadaan aman ataupun tidak? Taulang lom, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék tamaté meunyoe mantong na dosa. Bék ilée taliwang bak Allah, meunyoe watée tawoe bak Allah, geutanyoe tapuwoe kon lagée tajak awai geupeulahé lé mak teuh. Nyang geupeuidin woe, "Pulanglah kamu sebagaimana Aku lahirkan kamu ke dunia." Lahé tanyoe dunia bagi tanpa dosa. Watée ban trok keunoe lam donya, tanyoe hana tamé dosa. Allah Taala hana geupeuitam muka geutanyoe dengan kesalahan apapun. Maka jangan pernah kamu pulang kalau seandainya engkau dalam keadaan penuh dengan noda-noda dosa. Bék woe. Hana peureulée tajak meudoa, Teungku Nabi, "Ya Allah, Teungku, panyang umu lôn." Meunyoe susah ikeue leubeh raya bak nyoe, kubu teuma. Teumeurumpok ngon ureuëng nama geulôn panyang umu, susah leubeh bak kana jeuet, nyan nyang bék. Uroe nyoe nyang peureulée tameudoa meunoe, beuseuhat beuna dalam ibadah. Keu panyang umu na pih jeuet, hana pih jeuet. Meunyoe bagi ureuëng nyang hana tapeugah ata nyan, susah geuh. Meunyoe hana payah maté aju bagi, nyan berarti dahsyat tu. Ureueng yo keu maté, pasti han ék geupake ngon malaikat. Tapi meunyoe geutanyoe hana yo teuka maté, karena maté nyan yo teutab, maté cit. Hana yo bacut, maté cit. Rilek abéh. Abéh cit. Nah, kalau tak buat, rilek abéh. Ada rilek abéh, abéh cit. Man paki, hai peue paki na udép lam donya nyoe beu treuk, keupeue dak lakèe beupanyang umu ju-ju. Panyang umu, dia beupanyang that umu teuh. Hawa dia nyang beutrép udép lam donya. Susah ka barô ka hai teuh. Man keupeue nyoe paki. Udah meugah-meugah lé nyoe corona nyoe ka céh cucoe. Kan gana nyoe. Nyoe cucoe ka céh gana, hana peraturan. Nyoe mai ka tuha bacut, ha? Ha, kana akai pikiran. Ha, ada masalah. Hon tajak ureueng nyoe, susah. Pun pikiran tenang, kalau ya. Nanti dia kena pegang, ya, biar ubah mai, ya. Nama salah aku, ya, jak kalau nya. Tapi kalau dia kujak-jak senang Tuhan. Ha, ilôn kupeugah keu droen, mangat keu droen, jan na ék na watèe. Oh, rumoh na peuthèe bantai na ék teungeut laju. Idroe ku niet-niet keu teungeut nyan. Teungeut that laén-laén susah. Nyang udép lam donya nyoe pasti na susah. Nyang peureulèe tapeugah persiapan. Ka susah di inoe teungku, bèk lé susah lheueh maté. Sabab lheueh maté leubeh raya susah. Óh lheueh nyan geupeugah lom bak geutanyoe. Wasta'adda linuzulil mauti wa dawahihi. Wahai saudara lôn, persiapkan lé gata untuk tempat kematianmu dan tempat penuh dengan kekurangan di situ. Apa yang telah engkau persiapkan untuk hari kematianmu? Linuzulil mauti. Ista'addu linuzulil mauti qabla waqtihi. Ureueng nyang beriman, ureueng nyang ka udép cahaya iman adalah isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Ikna nyoe tanyoe na iman keu mandum. Mandum tanyoe beriman. Adakah iman bak geutanyoe berfungsi ataupun tidak? Neujaweueb lé Nabi di ateueh ayat nyang geupeutreun lé Allah, peue neupeugah lé Allah Taala? Ha, neupeugah dalam Al-Quran. Ya, bak ayat jih. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Adakah bagi orang-orang yang telah diberikan kesempurnaan oleh Allah? Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Ureueng-ureueng nyang ka meurumpok cahaya iman, peue nyan ata geumita keudroe geutanyoe? Nyan Allah Taala tanyong bak geutanyoe. Nyoe tanyoe ka rôh taya beuet, nyoe tanyoe ka rôh tatoe upat, bacut-bacut. Nyoe tanyoe ka teuingat keu persoalan akhirat. Ka teuingat geutanyoe keu uroe keumatian. Adakah ini peringatan seseorang? Adakah ini karena engkau bertemu dengan orang itu? Tidak, neujaweueb lé Allah. Fahuwa ala nurin min rabbih. Siapa saja yang telah mendapatkan cahaya yang telah diberikan dada yang luas, yang telah diperluaskan hatinya oleh Allah, sehingga dia bisa memahami Islam. Itu kerja siapa? Jawabannya, itu pemberian Allah Ta'ala semata-mata. Sahabat geutanyong, "Ya Rasul, alamatun ala zalika, adakah ada tanda-tanda di atas demikian?" Tanda peue, kata Nabi? Hai ureueng-ureueng nyang ka geubri lé Allah Ta'ala cahaya iman dalam até, ureueng nyang ka geupeumiké keu maté, ka teuingat keu maté, igat nyan ka rôh beutaubat, igat nyan ka teuingat keu akhirat, ka geulakée bak Allah Ta'ala beumeurumpok ridha, beugeupeumaáh daripada neuraka, adakah orang-orang yang telah mendapatkan itu ada tandanya? Na, jaweueb Nabi. Mandum na tanda. Likulli syai'in alamatun. Mandum na tanda. Dan wa kulli syai'in tariqun, wa tariqu ilal jannah ilmu. Ke mana pun kita berjalan, pasti ada jalan yang akan kita tempuh. Tetapi ketahuilah, wahai hamba Allah, jalan menuju surga tidak ada dua. Tidak ada jalan pintas menuju dalam surga. Patrick, putra di jalan nyang na dalam surga, likulli syai'in tariqun, neupeugah Nabi. Mandum na jalan droe. Ho nyang tajak na jalan. Tetapi ingat, jalan menuju dalam surga hanya ilmu agama. Wa tariqu ilal jannah al ilmu. Jalan menuju dalam surga adalah ilmu. Wa tariqu ilan nar al jahlu. Jalan menuju dalam neraka adalah kebodohan. Nyang tidak peugah lagèe nyan kan. Ingat dak trok keunan bak simpang peuet diri. Bak lampu mirah kan, bak teungku na. Untuk jak u mata, meunyoe hu lampu mirah, payah dong. Untuk jak keudéh u Peulopo, belok kiri, jalan terus. Kita punya nyan, teukungi nyang tulisan nyan teukhém. Belok kiri, jalan terus. Jalan lurus, berhenti dulu. Jangan terobos lampu merah. Belok kiri, jalan terus. Meunyoe tamong lam nuraka, hana mirah-mirah. Hai kan maksud keunan jak lam nuraka. Nah. Berarti meunyoe buet meujawi, i donya kon hana meuthon. Ya Allah. Nak meuti meunoe, belok kanan, jalan terus. Nyoe, tahu balik. Enggak tahu dah bertelapor. Jadi, belok kiri, jalan terus. Meunyoe tapeugah bak dinas perhubungan, peugah tak apa? Ha, memang kan lagèe nyan peraturan lam dunia nyoe, Bu. Kita peraturan lam dunia, belok kiri, jalan terus. Hana meuthon, Bu. Meunyoe buet jak wie, nyan hana teututup. Tapi meunyoe jak meutupat, nyan na teututup. Taterobos lampu mirah, muphom ureueng 18 go teuh rayeuk. Jadi untuk tamong dalam syurga na aturan. Untuk jak tupat, nyan na persoalan. Inan nyang tabuet bak lampu mirah nyan, kan jeuet keu kitab deh. Kok kitab raya-raya that, dan lampu mirah cit buet di tengah. Yo, nanti ngomong-ngomong lé. Tiba-tiba gula ureueng buet gerak, kamu tamong rumoh. Nyoe bukai. Ha, saja itu tangieng kan tadong bak lampu mirah nyan, hu lé leuen lé lewat lé ureueng dak lé tangieng lé belok, belok kiri jalan terus. Ha. Meunyoe taneuk jeuet inan, berarti meunyoe untuk tamong dalam nuraka, hai nuraka jalan wie raba. Nyan hana meuthon, Bu. Meuthon dalam nuraka. Iblih, si buka jalan. Keunoe saram dua, bagah. Ha, pun tutup menteri. Sabab na lampu mirah lawét-lawét nyoe, papat laén tangieng, dilarang belok kiri. Nyan tangkam peraturan lucu. Ha, na ka? Ha, tangieng di Medan, bak kota-kota rayeuk, meunyoe beureukan belok kiri jalan terus. Ureueng nyoe hana lé jalan terus nyan. Ada belok kiri, dong ilèe. Nyan ka cara lucu. Nyoe nyang keuneuk peugah lé geutanyoe peue? Ureueng nyang meureumpok cahya iman nyan pat tanda? Peue geutanyoe kana cahya iman peue gohlom? Nyang tanyong-tanyong beureuji bak Nabi, sahabat, "Ya Rasulullah, adakah itu ada alamatnya?" "Ada," kata Rasulullah. "Nyang teuh tanda jih, ya Rasulullah?" "Paling tidak ada tiga tanda yang besar. Yang pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti." Orang yang telah mendapatkan cahaya iman, orang yang telah dibukakan dadanya untuk menerima Islam, maka hari-hari yang dia lalui selalu saja dia membuktikan pada dirinya sendiri untuk pertanggungjawaban dengan Tuhan, dia terus berusaha mempersiapkan kematian sebelum datangnya kematian. Geutanyoe pajan-pajan trok maté, tapeusiap droe. Maté nyan jeuet trok beurangkajan. Tapi beurangkajan maté, lôn peusiap. Kiban cara nak siap maté-maté? Peue nyang peureulèe tapeusiap untuk maté? Bèk peubuet dosa. Apapun ceritanya, mulai hari ini, aku ingin hidup sehat. Fudail bin Iyad kan, meurumpok ngon ureueng. Ngon-ngon. "Kaifa haluka?" Bagaimana keadaanmu? Khair. "Bima turidu fi hadzal yaum?" Apa yang kamu kehendaki pada hari ini? Geujaweueb lé Fudail, "Sihah. Aku mau hidup sehat." Geutanyong balek, "Hal al-an anta la sihat? Adakah hari ini kamu tidak sehat? Sakitkah kamu? Sebenarnya kamu sakit apa?" Geujaweueb lé Fudail, "Bukan kesehatan itu yang aku maksud. Man peue kesehatan nyang droe maksud? Aku hari ini ingin hidup dengan sebenar-benar sehat. Aku sangat butuh kesehatan hari ini." "Sehat pakriban?" "Aku ingin melewati hari dan malamku tanpa dengan dosa." Jadi nyan teungku hidup sehat. Udép sehat kon hana impui. Udép sehat kon hana Bukon kan hana payah jak rumoh sakét. Udép sehat nyang beutôi, óh watèe tanyoe tamudép lam donya nyoe, nyoe malam nyoe tanyoe sehat peue hana? Meunyoe meunurot Fudil, sehat ngon hana sehat bak geutanyoe. Meunyoe rhot dalam desya malam nyoe, berarti tanyoe sakét. Peue ya? Peue na? Hah? Tahu. Apa ya, apa ya? Iya, ni. Wajib bertengah kan tadi? Bèk ka klik dah, dah. Jadi, nyang geukheun deungon udép sehat adalah hidup tanpa ci mudép. Nyang sering tabaca bak jalan kan, hidup sehat, bebas asap rokok. Aneh nyoe. Hidup sehat, bebas asap rokok. Hana tangieng lom bak pamflet. Hidup sehat adalah bebas daripada nyan nyang nyoe sehat nyoe. Tapi meunyoe teukeudi udép tanyoe ngon desya, nyan hana sehat. Maka tanyoe kan nyoe tatimang-timang keudroe. Meunyoe geupeugah lé Fudil, lagèe nyoe udép sehat. Ilôn, aku kepingin hidupku pada hari ini, pada malam ini, hidup penuh dengan kesehatan. Bagaimana maksudnya? Aku tidak akan pernah berbuat dosa. Maka nyang geukheun ureueng ka lahé cahaya Islam dalam kehidupan, tanyoe uroe ngon malam ka tapeugèt persiapan untuk uroe datangnya keumati. Nyoe tanyoe ta-ék-ék beuet nyoe, nyoe uroe maté. Nyoe ka ramé sehat cu. Hai ka taya-ék-ék pat nyang na beuet dah tajak teuntèe lé ureueng. Apa nak jak? Ku nak beuet, na geubri péng. Hana. Mau beuet tajak? Meunoe. Kan péng mandum beureulèe. Meuninggai tanyoe. Man teukeujak keunan na meuseujid tu. Hai gohlom cit, na meutamah geuh akai keu kah. Tamah geuh kah tu. Mau beuet tajak keunan, man daripada kah tajak kan. Bèk galak deh. Ta-ék aju, tajak taduek aju. Lé malaikat teutap geutuléh. Sabab tajak beuet, jeuet ngon hana jeuet, pahala keubaikan. Meuninggai teungoh tabeuet, syahid. Malam nyoe lheueh beuet, na reuncana ilôn malam sinoe kuék lom. Lam minggu nyoe meuninggai tu. Gohlom trok malam minggu meuninggai. Nyan nyang meutuléh syahid. Teuma bèk bak nan ratu juga. Yuyuk nyan. Hai meunoe, beusama ngon syahid awaknyan. Hana syahid ka jeuet. Ka rhoh lam buku ureueng syahid. Nan doh lé ureueng nyang serendah-rendah orang mendapatkan pahala syahid nan doh. Dalam Al-Quran geupeugah, "Wa ashabul yamin." Ma ashabul yamin? Dalam Al-Quran bak surat Al-Waqiah, ashabul yamin adalah orang yang hari-hari yang dia lewati, dia mencari uang yang halal untuk dia pertahankan hidupnya di dunia supaya ada bekal baginya untuk beribadah. Nyan geukheun ashabul yamin. Gobnyan nyang na keugiatan seumbahyang wajéb uroe ngon malam. Seumayang lima watée hana geukeubah, tapi nyang seulaén daripada seumayang lima watée, ureuëng pok sumpom udeb dalam susah. Nyang gobnyan geumita péng uroe-uroe malam, geumita-mita na meurumpok tan. Tapi gobnyan sabe geumita, han geucok ata nyang salah, han geucok riba, han geupajoh ata hareuem. Malam teungeut geuh, lheueh meugreb sibak teungeut geuh. Geupeugah lé Teungku Wahid. Hah? Kiban geukheun lé Teungku Wahid bak pidato kan? Oh, nyang tinggai keu bak ujong, ha. Ha, bertemu uang, dua anak pulang ke rumah tidur sebatang. Bagaimana berdiri uang? Ya, tengok kuai. Kerja di uroe suntok, meureumpok péng u aneuk. Woe u rumoh teungeut sibak, kiban teudong péng. Nyan teuh geuterjemah. Hana bak kamoe, ya. Ha, nyan tagat nyan, tagat nyan peugah. Nyoe ka lagée meunoe ureuëng nyoe, geumita péng tula jalô. Beuh meureumpok. Geupok sumpok. Tapi seumayang wajéb hana tinggai, keu gob hana geukheun, desya hana geupeubuet. Hareuem hana galak. Maka orang ini di saat mendapati kematian, dia berada dalam syurga. Kenapa? Sudah lengkap, cukup lengkap sudah penderitaan yang dia rasakan di dunia. Jadi, ureuëng gasien-gasien nyoe na nilai droe geuh uroe kiamat. Nyang bék geutanyoe rhot dalam kehancuran. Hai tanyoe bak droe teuh. Peue bak droe teuh, geutanyoe uroe nyoe ék ka udeb cahya nyan bak geutanyoe peue gohlom. Meunyoe udeb geutanyoe uroe ngon malam ka meuhi ureuëng peusiap droe untuk uroe maté, nyan ka udeb bacut-bacut, Bu. Makin brat tapeusiap untuk uroe maté lewat ureuëng mita seudeukah, tacok péng bina mudah tajok. Taniet lé geutanyoe, "Ya Allah, beumeutamah amai lôn tinoh watée ulôn ninggai lôn. Ya Allah, nyoe pat simpanan lôn beuh." Óh lheueh nyan takalon ureuëng meukarat tabantu, takalon binatang meukarat tapeuglah. Nyang penting lé geutanyoe udeb bék na masalah. Makin gét akhlak tanyoe dalam dunia nyoe, makin rayeuk persiapan geutanyoe tawoe dalam alam barzakh peunoh deungon keuteunangan. Mita phala paléng mangat nyang keu jak beuet, dalam teungeut na phala. Tanyoe bak jak beuet gagah ju mita sagoe beugok pah rui babah. Nyan bagi geubri phala lé Allah. Sabab teungeut teungoh jak beuet. Nyoe bak jak ilée, nanti jeuet mita lé ureuëng. Kiban ka beuet meunyoe, hai buki ka teungeut that. Adak teungeut jak ju. Ha, trok keunoe ngieng ju sagoe bupah, éh ju. Ha. Sallallahu ala Muhammad, teutreun tu. Syahid di. Ha? Geubri Allah Taala. Ha, pahala paling mangat nyan keuh jak beuet. Mita pahala bak jak beuet nyoe mangat that hana nyang rugoe. Tasimak na pahala. Jeuet meutamah pahala lom. Hana jeuet sapeue, na phala. Taduek hana kacau, na phala. Teungeut, rot ié babah, mantong na phala. Tameulumpoe, talumpoe ilée di bunoe, phala lé. Banyak di dia mantong ka tan lé ureuëng. Oh, ka ureuëng tan lé. Hai, ka jok, hai, jaga teupot di blah, banyak ureuëng malam. Nyan jai that phala aku. Berarti ureuëng paling teulat treun keuh geutanyoe. Ha, itu ka itu, itu nyang ba yakin mantong keuh nyoe. Ha, itu bri phala lé Allah Taala, ha. Ha, bèk yo-yo Allah Taala adi. Ha, geubri lé Allah. Wantabih min naumika fa innamad dunya asghasul ahlam. Wahai saudaraku, neupeugah lé gurèe geutanyoe. Geuhôi geutanyoe lom. Isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti, nyan salah satu alamat tanda tanyoe ka udép Islam. Óh lheueh nyan, wajtinabu darul fana, waqbalu darul qirar. Geutanyoe hari-hari nyang tanyoe lalui, kita sudah siap untuk meninggalkan perkara duniawi demi untuk kepentingan ukhrawi. Nyan tina ureuëng pakat barangkapeue bak geutanyoe, meuhana buet droe teuh. Na ureuëng jipakat geutanyoe, kajak ikah. Putra na phala keu uroe kiamat. Ilôn nyang meukarat uroe kiamat bèk ulôn lé. Ilôn ka phôn inong. Nyoe teungoh kuteumiki di ukeue na watèe umu geubri lé Allah, nyoe nyang teungoh kuteumiki keu desya ka bunoe. Meubunoe taubat dan lé. Nyoe uroe nyoe ka pakat lôn bak na phala. Meunyo hana phala bèk jika pakat lôn. Teuma ka hana ka pakat lôn, bèk ka ba lôn. Maséng-maséng na keuhidupan droe tapeugah. Bèk tameupike deungon ureueng, bèk takheun barangkapeue keu gob, sabab dia peugah lom teuntèe gob that. Tetapi kita sudah berusaha untuk mendapatkan hidup yang lebih baik. Oleh neupeugah bak geutanyoe, wantabih, jaga olehmu. Artinya bèk lé teungeut. Intabih min naumika, bangunlah engkau daripada tidurmu. Nyang geutanyoe ureueng teungeut geupeugah. An-nasu kan-naim neupeugah Nabi. An-nasu naumun. Manusia, kebanyakan manusia dalam dunia, hidup manusia bagaikan selalu dalam keadaan tertidur. Wantabih min naumika. Wahai umat Nabi Muhammad, di mana pun kamu berada, bangunlah daripada tidurmu yang panjang. Ka thèb taéh teungku. Padum ka umu? 50 thôn. Dum na thèb teungeut dari jeuet sampai uroe nyoe mantong teungeut. Mah hana pré lom teungeut na. Kiban makna jaga gata daripada teungeut gata, fa innamad dunya asghasul ahlam. Sesungguhnya dunia ini penuh dengan mimpi-mimpi indah yang tidak pernah menjadi kenyataan. Talé peungeut-peungeut deunyoe. Ha, teungoh taduek lé tanyoe cék takali nyoe, nyoe meunoe lagèe nyan. Nyoe meudeh, nyoe meudeh. Nyoe, nyoe, nyoe beukeureuja. Nyoe dub masa, dub noe laba. Keureugoh na kira-kira. Lagèe ureueng geuduek bak meja keudè kupi, geucamci geupula capli, meudub kilo, meudub laba. Keu maté keu reuteng, hana soe peugah. Jai. Ha, kan jai tiep udeueng. Jadi nyang kira thon, dubnoe utiek bijéh, dubnoe umpeuet, dubnoe masa, dubnoe péng. Ha? Awak teuka umpeuet, timu bijéh tiga ngon umpeuet nyan nanti. Jadi nyoe keunoe lumpoe, lumpoe yang tidak pernah menjadi kenyataan. Maka meunyoe tapeubuet nyoe kon keu amai akhirat, mandum teungku keucewa. Ureueng geumeukawen, geumita péng untuk jeulamé cula jaloe, nyang geuharab gobnyan geulumpoe-lumpoe, na keuseunangan, malam phon buet payah éh meulata. Hai buka pintu peurumoh. Jeulamé tok ijok. Keunong peungeut teubi-teubi, gak beuet pita nyoe pan. Maling dan itu peugah, nyoe hase keuneuk woe teumalam, pakon teungoh peuék bendera Jepang. Hai treun-treun bendera meutuwah nyan ka lhèe boh peukan. Lhèe boh peukan gohlom itreun. Idong kuah gampis ngut leubeh banyak. Tapi tanyong lé ureueng, tanyong lé ngon indai ngon tuha, peue-peue ka na kawa-kawa kok. Kan ina, bendera Jepang itu kan. Itu Jepang, hana prang lé. Hana wasi. Keunong peungeut. Jadi lé ureueng sigohlom na nyang geulumpoe meudeh, lheueh na, dudoe ka laén lom, ka susah. Watèe geupike lé ureueng nyoe lheueh geumeukawen ka abéh masalah. Nyoe. Meunyoe brôk jih, kita manoe sidroe teuh. Hana-hana sampoe na tapeugah. Tapi tina peurumoh. Hase ngu. Tiap lah boh kruet di boh, gadôh na. Na gadôh kru. Jika tu abak kruet, di ureueng dia nyoe. Hidup ini mahal. Meunyoe donya untuk donya mahai, tapi meunyoe donya untuk akhirat, hana mahai. Meunyoe donya keu donya, sampai mahai. Tapi meunyoe donya untuk akhirat, hana mahai. Mandum murah, sabab akhirat nyan mahai that. Sehingga peue nyang tapeuhabéh lam donya nyoe murah mandum. Maka jaga olehmu, wahai saudaraku, daripada tidurmu yang panjang. Ka seb dubnan tameulumpoe, bèk lé tameulumpoe panyang-panyang that. Uroe ka seupôt, peue meulumpoe nyoe, teungoh meugreb. Meunan nyang keuneuk peugah, peue han seb lumpoe nyang ka na. Dubna ka trép tameulumpoe. Mandum teungku na lumpoe sigoe teupeu. Ilôn pih na cit, sabai tanyong manusia. Nyang kubayang-bayang ilôn jameun ateueh kupeuleueh udeueng i blang mé. Meudeh timang udeueng, meudeh. Aneuk wéh éh malam, tiep-tiep uroe wéh-wéh dah teuk. Sabab geupeugah lé ureueng, beuseuring tajak-jak, pakon bèk iplueng udeueng. Ya, ayo. Mana peugah macam mana dah, kai pui peugah ureueng dah dengar tu. Peugah lé ureueng nyoe, bèk ilèe tapeudong kaya. Peuleueh udeueng dan tiga rot. Nyan lheueh panen lé nyan. Kon lampôh watèe bloe, bilék-bilék teudong. Pakon meunan? Sa pangkai. Lhèe laba. Dubna trép, hana trok lhèe buleuen. Gal teungoh na puplueng-puplueng mantong jih ngieng cit batèe leungku ka panen. Patéh droe. Kuh neuheun-heun. Ka lheueh na ureueng that. Bèk kon buet geutanyoe nyan. Ilôn hana, nyang kubayang putra, lheueh bilék. Kon na lampôh, bilék lheueh. Mandum na laba. Ha? Kon sekedar na lampôh. Cok péng. Peugöt keu udeueng. Tapi hana susah keu tang uroe nyoe, gohlom susah. Walaupun na 400 juta sekian inan lam neuheun nyan, hana susah. Pakon, na teueng hana patah. Nyan lam neuheun nyan na péng lôn mantong. Meunyo hana lé péng nyan kuat-kuat. Nyan kon meunan tapi kita preh. Ilôn pih bak kupreh nyan kupeugah nyan meunoe, bak kukira nyoe, nyoe lagèe nyan, maka lumpoe cit. Jadi nyang payah tameulumpoe ngon ék tapeubuet nan dong. Nyoe tanyoe teungoh tahijrah nyoe. Tujuan kita hijrah bukan ke sini. Kan dari jinoe rencana tahijrah lé geutanyoe, oh, cek geulumbang ke. Dari meulasah blang, rencana hijrah dia lom jam. Nyoe buet tahijrah. Kiban cit? Peuduek pikiran hijrah untuk uroe kiamat. Di sana ada surga, di sana ada neraka. Ngon ék tapeubuet ibadat bagi, peuduek ulèe geutanyoe, geutanyoe lam syurga. Artinya, cita-citakan dengan hatimu yang tulus, minta perlindungan Allah, semoga engkau akan sampai ke syurga. Meunyoe até tanyoe, ulée tanyoe, até tanyoe ka teuingat keu syurga, nyan teungku, tapi ék tapeubuet. Ngon ék tataubat pakriban. Kubah pikeran bèk lé lam donya. Cok pikeran kubah lam kubu. Nyan tajak barangkaho di kuburan beutingan teuh. Nyan teungku, hana payah gob peukat, langsung tataubat keudroe. Lagée nyan cara nyang geuajari geutanyoe lé ureuëng-ureuëng awai. Maka, sudah cukup lama kita bermimpi, nyoe ka trok watée untuk tabeudôh. Wa darul fana la tuslihu lil maqam, lil maqami. Wahai syedara lôn, beujaga neukeudeh, neubeudôh keudeh bèk lé neuéh. Intabih min naumika, fa innama dunya darul fana. Sesungguhnya dunia ini adalah darul yang fana. La tuslihu lil maqam. Tidak ada yang abadi engkau tinggal di dunia ini. La tuslih, hana keubagusan dalam dunia nyoe. Peue na taci peuleumah bak droe teuh. Dari sekian lama geutanyoe tamita donya, peue nyang na uroe nyoe, ci peuleumah dak. Oi, lôn ka lheueh kupeugah rumoh, na puah ni droe rumoh nyan. Meusidroe hana puah. Geutanyoe ka lheueh tabloe mantong, na puah di mantong nyan, hana cit. Geutanyoe ka lheueh tabuka keudè, dum barang lam toko, na puah di barang lam toko nyang trok keudeh bak tampông. Tacok barang lé geutanyoe keudeh bak tampông takubah. Óh watèe tajak di lorong biôh. Nyang laén barang mandum, na puah di barang jai datang, hana cit. Nyoe keuh nyoe dunia nyoe. Selama tanyoe tinggai dalam dunia, jangan pernah engkau membayangkan ada tempat yang sempurna di sana. Hana teungku lam dunia nyoe sempurna. Mandum na kekurangan. Lé ureuëng nyang kaya-kaya nyoe, uroe nyoe ka meunoe, ka meudeh, geupike gobnyan ka abéh udeb lam donya nyoe. Ka seuleusoe. Rupanya dudoe tan cit. Makin rayeuk pangkat, martabat, kekuasaan geutanyoe dalam dunia nyoe, nyan meutamah rayeuk beuban geutanyoe. Karena makin rayeuk jabatan, makin rayeuk tanggung jaweueb, makin rayeuk tanggung jaweueb, makin rayeuk kesalahan. Makin rayeuk kesalahan, makin raya dosa. Makin raya dosa, makin terbebani tanyoe udeb dalam dunia. Karena dosamu akan mempusakai gundahmu di dalam dunia. Pakon peugah? Pakon peugah hana habéh-habéh? Karena lé geutanyoe dosa gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Wa khallis nafsaka min asrari zunub. Bersihkan jiwamu daripada rahasia-rahasia dosa. Dosa lahir dan batin, tobat keudeh. Fa innaka lihadzal khitab matlub. Geukheun lé Teungku. Maksud teukeudi meunoe tapeugah, hai Teungku bèk jeuet that peue neupeugah. Geujaweueb, "Fa innaka lihadzal khitab matlub." Nyoe uroe nyoe jeuet neupeugah, neuyue iem lôn. Tapi, watèe ka maté neusingoh, hawa neupeudeuh lom neujak peugah nyoe bak lôn. Nyoe neuingat, nyoe kon lôn kheun, nyang pat lam kitab geutuléh, "Fa innaka lihadzal khitab matlub." Hari ini kamu memang tidak butuh nasihat. Kan sering ureueng lagèe nyan kan? Awak teuka peugah haba göt-göt lé geutanyoe, itu tu. Ah, meunyo nyan neupeugah na iem keudeh. Hai kudeungoe lôn takasot. Nyang na cara bak peugah. Nyoe uroe nyoe, kon nasihat peureulèe, bèk na khutubah keunoe leupah uroe Jumat dah. Meunan jipeugah. Teuka peugah bak ngon keuteungoh taduek-duek, hai peue lalè dah, peue kaba bak umu. Uroe nyoe Pak Khatib kah? Jumat nyoe Pak Khatib. Aku lapor nangkah ka lheueh tuha. Ibu ulok-ulok. Jeuet, musu juga galak-galak droe. Tapi, ingat, fa inna lihadzal khitab. Pembicaraan hari ini yang berupa nasihat. Hari ini memang kamu tak butuh kepada nasihat. Karena engkau sudah sepakat dengan nafsumu untuk lari daripada hakikat kehidupan. Tapi ingat, fa innaka ala hadzal khitab matlub. Watèe ka tuha ka teuingat, watèe ka han ék ka meumaén lé teuingat, watèe ka lumpuh ka teuingat, watèe ka han ék ka bleuet lé lam donya nyoe, idroe geupeureulèe keu naseuhat. Hanjeuet keu peulajaran nyang ka nyoe ureueng laén. Teungoh muda jak keunoe jak keudeh, plueng keunoe plueng keudeh. Ah, watèe ka seumayang keu timu, ka jak u meuseujid. Hana ka geutanyoe warah lé. Ureueng di teungoh jawai, jak seumayang jamaah. Maghrib, tujoh boh rakaat geukheun. Nyan barô peureulèe keu naseuhat. Nyoe teungoh muda lagèe nyoe hana peureulèe. Nyan na ureueng peugah, bungéh ureueng peugah. Preh, watèe ka jawai di teungoh, barô peureulèe keu naseuhat. Keupeue lom. Ramé ureueng. Kon lé lam kota, lam gampông uroe nyoe, nyoe teungoh muda keurija uroe-uroe malam. Watèe ka tuha ka jak éh u meuseujid. Peue na woe-woe, teungoh nonton bah. Padum ka na keu istighfar, macam na keuneuk kheun keujai, mangkai that ureueng maté. Pajan bèrèh tu. Até ka tuha, umu ka 60 peuet, beudôh jak seumayang jamaah. Ikot idong, geutanyoe taduek. Meunyoe pih kata-kata, mugom. Meunyoe pih kata-kata, mugom dulu. Eh, pahala teuh. Ha. Maka teungoh na watèe ureueng peugah, bèk tapeuhina keu haba beutôi. Tameudoa bak Allah, beuék tapeubuet lagèe naseuhat nyang kana nyan. Insya Allah, geutanyoe akan seulamat dunia wal akhirat. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.